Aymararu, uksaru, aksaru ch'iqiyaski, ukatxa wayn tawaqunakarusa taqiniru p'arxtayasipkistu ukhamat. Jilata Elías, kamisaki, jallallakipanaya. Kamisaki kullaka Gladys, jilata José Luis, wali uñt'at masinakaw akan qunurasipkatayna, jilata Rubén, jilata Esteban, jichhapina uñjsma, laphinakanak uñjsma, yatiyäwinakana, ukham jilata taqi Facebookan yatxat, kamaki akan qunurapxatapa jilata Eric Copa ukhama. Viciosos del Facebook y asociados. Ukanakaw akan qunurasipki. Walikiwa jilanak kullakanaka, taqiniruwa jallallt'apxsma jumanakaru, khaysa Puno markat purinirinakaru, yaqha chiqat puriniri, yatiqiri, yatichirinakaru. Ukhamarakiwa akan yatichirinakaxarus, kankas jilata Alavi, ukhamarakiwa jilata kamsatasa Gregorio Callisaya, ukham yatichirinakar uñjtxa. Ukhama walja sut aytaskakirist ukat arumrantxsnawa. Qalltxañan mäpit ukhama. Anchaxa mä programa sistan qamantayañ munayät akaruxa, janiw munkiti. Janiw munasipkpachat ukat janiw munkitixa, akamayan qamantatapani. Ukatxa, kamstan jichha urunaka jilanak kullakanaka. Aymar yatichañaxa, yatiqañasa, munkayäñapawa, lart'kaya, kusiskaya. Janiw aymar yatichañ yatiqañaxa jichhapach jiwas wayna tawaqunakataki, jilïr jaqinakataki, yatichirinakataki, janiwa akham qillqasaki, pankanak qillqas rixiyasak yatichatäxaspati. Eso aburre. Seamos sinceros, ¿no ve? Aburre, pues, pizarrón y marcador, hacer sentar, ejercicios, cuaderno, asiento. Como si no hubiera ya recursos. Entonces, ukatpi munasixa, jichhapach yänakampi sarantaña. Kunanakas uka jichhapach yänaka, jilata Jawichu uñast'ayawix yaqhipa, memenaka, uñch'ukiñanaka, GIF ukanaka, marco de perfil ukanaka, ukatxa, kunanakas utjix, video ukanaka, uñtañataki, lart'asiñataki, ukanakapi lurt'añaxa aymar yatichañatakix wakisxarakixa. Ukatwa inas jumanakax khaya jilata Jawichuskipaknaya Facebookak uñt'asktxa. Uk uñjatat, kun nasas junjatat ukankasktxa. Ukata akhamanakarak nanaka aymar yatiqaña tamanxa ch'iqiyasipktxa, inas uñjapsti yaqhipa. Akankaskpachawa. Akankaskiw. Kunayman jamuqanak uñjapachat jichha. Akhamanak. Qhanañcht'äwinak. Arunak, arsutanak. Jach'a q'ipininak, jisk'a q'ipininak. Q'ipt'atanak, ch'awirinak, jan ch'awirinak. Phisi chhujurinak. Aka phisi khayam tawaqut kun jark'asxi ukhamanak. Ak chhuy waynuchu, jararankhut thuqur jutam, sa, khiti jararankhut thuqchispa. Ukhamanaka ch'iqiyataxa, inas uñjapst Facebook uksana. Ukhamanak luraptxa aymar munayañatakiw aka wayn tawaqunakaru. Facebookanxa nayraxa utjänu taqikuna castellarutkamaki. Todo en castellano, videos, fotos, gifs. Kunats aymarat jan utjaspax sasapï qalltawayapta. Ukat ukhamanaka ch'iqiyata. Ukat jichhax jumanaka jutaptapï, janiw akanak uñjir jutapkit jilpachani. Kunars jutaptaxa, certificado, se ukhay qhipaxa. Janiwa, kunjamas ukax lurañäpacha, uk yatiriw jutapta. ¿No ve? ¿Cómo se manejará esa aplicación? ¿Para qué servirá? ¿Qué aplicación servirá? Ukaru jilpachana jichhüru akar jutapxi. Nika Eliasun lisusitap uñjir jutapkiti. Janich. Janiw Eliasur uñjir jutapki. Jan ukaxa, kunjamas wakt'ayaña, uk yatiñ munapta. Ukhamipanxa, yaqharu mantañän jichhaxa. Chaka tawaqu janipi mistuñ munxiti ukatxa. Uñt'añäniwa. Akankaskiw. Kunayman ukham jist'arasi akan jala khaysa aksar jalaniraki ukham lura. Jani k'umipxtätat ukham jaqikïtwa. Waliki. Akhamapï apnaqataxa. Aka Facebookatak irnaqkasxa, aka chikatakiwa, kunayman programa ukanakaw apnaqta, yatiqta ukhama. Yaqhipax arsuñataki, yaqhipax video wakt'ayañataki, yaqhipax jamuqanak qillqantañataki, yaqhipax arsut ch'iqiyañataki, yaqhipax GIF ukanak lurañataki ukhama. Ukanakax apaqasiñatak utjiwa. Cha aka sapa mayat arsn ukaxa, ni mä pä uruns kimsa uruns tukuyksnat sum yatichsuñawa. Jichha kunsi jichhürux uñjawiyañänixa, jumanaka khitinakas Word uka apnaqapta. Taqini. Khitinakas PowerPoint uka apnaqapta. Taqini. Mä juk uñjawiyañäni, taqin apnaqapsta, uñt'xapstaxay. Akat qallta ukax kawkhans qallti, kawkhans limiñ ukpi, akanak arsurist ukaxa, jumanakaruxa, ukampiw q'al chuym chhaqtayapxirisp kunaxchispay. Ukampirusa, kawkirti jumanak apnaqapta, ukamp kunjams wakt'aysna uk lurt'awiyañäni. Qhipuruti munapxätaxa, sapa may uñjaskaraksnay. Janiw uñt'apktat ukat ch'amaspa mä 40 k'atan yatichsuña. Kunjams Word ukamp jumanaka lisusipxasma. Kunjams PowerPoint ukanakamp jumanakaxa jamuqanak wakt'ayapxasma. Uk jichhüruxa mä juk uñakipawiyañäni. Walikiti? Waliki. Taqini Word ukampix sarantañ yatipxixa. Cha mayamp jitarakkipï. Akar mantañäni. Akankaskiwa. Word ukampix kunayman lursnaxa. Aka meme ukanakatakixa, aplicación uka apaqt'añatak utji. Hay programas para descargar completas ahí nomás. Hay diferentes programas para celular y para computadora en redes. Pero ahora vamos a ver cómo ustedes, sabiendo manejar Word, pueden preparar memes, incluso material para enseñar aymara, porque todos conocen. Walikit? Waliki. Jichhaxa akar mantxañän mayampi. Akhamanaka lurapxasmaxa. Jach'aptayañ munsicha, jach'aptayañ kawkhankisa. Kay yaqha memenaka akham emoticon uks lurt'apxarakismaw Word ukampix. Emoticon, memes, yamakis lurapxasmaxa, videonak kun lurapxasma PowerPoint ukamp, anatawinak kuna. Utjiwa. Cha kunjams lurapxasmaxa, mä jamuqat jarupxäta, ukar yaqha jamuqanak lip'xatayapxäta, ukar qillqampi uchxatapxäta, kunjamas ukax. Akaw yatiña, insertar ukaw taqi kunatak khustatañapa. Akan utjixa, insertar letras, guardar, insertar formas, insertar imagen, insertar tablas, ukampix mä jamuq pataruxa taqi kuna apxatapxasmaxa. Akanxa qillqanakaw apxatata akhama. Yak pichhuristpi akhama. Chhaqtxi. Hay una inserción encima de una imagen. Entonces, con la función insertar en Word, ustedes pueden crear memes diferentes. Con la función insertar texto, pueden colocar algún texto importante sobre una imagen y ya tienen un meme, un material para mandar por WhatsApp o solo para experimentar, etcétera. Walik, ukhampi lurapxasmaxa. Jichhaxa, ukham luratatxa, ak yatiqasipxät. Kawkhankarak jach'aptayaña jan katjtixa. Akaw, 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 akaw. Ukax. Teclado, ukan akham utji. Teclado impr, captura de pantalla, ukampi may katjapxasma. Ukham wakiyatatxa qillqatxapstaxay. Jamuqanak chakthapiyapta, wakist'ayaptaxa, captura de pantalla. Yaqha utjarakipï. Sombreas todo y mandas directo a guardar. También hay esa opción. En Word ya tienes un meme. Después grabas y eso mandas por WhatsApp. Grabas el sonido y ya tienes tu clase entera para el día siguiente. Así de fácil, con Word. ¿Walikiti? Waliki iskiw chu sapmay. Ikiratawa. Waliki. Akhakam khitich jiskt'asiñ muni. Yaqharu mantxa. Jani memenak lurañ munapkit, jilanaka, jallallt'ayawañcha. Waliki. Jichhaxa, kunjams jichhaxa, mä jamuqar yaqha jamuqan ajanup uchxatasm Word ukan. No estamos en Photoshop, en Paint, esos programas que también suelo usar, pero como ustedes manejan Word, ¿cómo se puede colocar un rostro de alguien en el rostro de otra persona? Jilata jawichurus warmiptaysnay. Ukhamaxaspay. Jilarus awkiptaysnay. Kunjams lursnaxa. Akhama. Uñjapachatak nayrir urunaka. Aka jilata akhamxay ch'iqiyaschi walpini. Kawkiri akaxpacha. Uñjaptatan ichakxa. Ukhamay, ¿no? Maya, paya, kimsa, kupi, chiqa, ¿no? Uñjaptata Facebook uksana. La graduación del famoso reservista Rodrigo Saavedra Ucharico. ¿Ukhamaxaya? Ukhamanak kachantapxañuy. Maya, paya, kimsa, pusi, thuqhurinaka utjaraki. Coronado, saludan a usted muy atentamente y tiene Thuqhurinaki. Jumataki, nayataki, uksaru, aksaru, kupiru, ch'iqaru, ukhama. ¿Ukhamaxaya? Ukham luripanxa, inas mä mem wakt'aysna, taqi jaqi uñjchix. Además, el hermanito menor, Johan Neymar. En Facebook han dicho que va a ser una fiesta mejor que el de Marquina. Pero como es nuestra gente, tenemos que apoyar. ¿Para qué vamos a apoyar a los jailones, digamos, no? Waliki. Akham plantilla ukanaka utjixa. Uñjañäni. Aka yaqha ajanunixpi. Aka patar. Imagen original. Ancha jank'achaskitakaxa. Ahí está. Sin libreta, sin invitación, ya no es el cabo Rodrigo Saavedra Ucharico. Es el pianista. Ya no es el machaq sarnoso. Waliki, ukham sistan, janiw jan walinak amuyapxäta ukat, jisk'achasiriw Elíasax sasarak sasipkaspa. Kunjams uka lurt'aña jilanaka. Hay una opción. Kutt'añäni akan. Ukhama ajanun kuna sakups askichata. Formato ukaru jutaña. Quitar fondo. Ahí podemos quitar, dejar solo nariz o solo boca. No quiere quitar ahí. Su disco vamos a quitar. Jawsan sipkiti, Rodrigo Saavedra Ucharico pacha ukax. Ukax, jisk'aptaytan, ukhak munstan ukaxa, akhakpi uchxsnax. Enter, ya tiene un casetito nomás allá. ¿No ve? Entonces, si manejan Word, pueden hacer todo tipo de, incluso pueden montar algunas fotos. No siempre necesitan manejar Photoshop, ni todos los shops que ustedes quieran. Waliki. Entonces, de esa forma hemos colocado aquí el hermoso rostro, dicen las señoritas, de Rodrigo Saavedra Ucharico. Puedes colocar lluch'u a una foto. Puedes colocar nariz grande a una foto. Solamente con esa función de quitar fondo. Nasaki ukharuki ukham jilt'ayas, maysat jit'as, maysat jit'as, ukanas yatichir alabin nasa parlipkatayasma. Jamuqaparu. Uñstxaspay. Es maravilloso Word. Nosotros solo utilizamos para redactar tesinas, textos. Puede ser también un programa para editar algunas imágenes. Uñjaptaxaya. Sí se puede. Kuns muntan, yatiqañanich. Walik, ukhamax yatiqañani. Y además pueden diseñar ustedes emoticones en este programa. Kunas emoticon, larkir ajanunaka. Uka emoticon ukaxa. Kunjams lursna. Aka qunuña phiñasïxitu ampi. Akan. Es un emoticón que hemos publicado hace 2 años, hecho con Word. Se puede hacer igual con Photoshop o Paint, etcétera. Pues con Word. ¿Cómo se hace? Insertar la función maravillosa que hay en Word. Aquí vamos a crear un emoticón del hermano Wilmer. Ani, ani. Insertamos una forma para cara, un redondo. Nos vamos a la opción relleno y como queremos una cara amarilla, ponemos amarillo. Y luego, si queremos degradado con un poco de sombra para que sea más realista, sombreamos y copiamos esta misma, aka muruq mayamp jamuqt'añäni, jichha uka muruqxa jisk'aptayañäni. Jisk'aptayañäni, juk'amp jisk'a, janq'umpi, jichha uka janq'uk mayampi jamuqt'añäni, thiyaruraki, uka pachpa jamuqt'añäni. Y le cambiamos de color para que sea negrito. Ukax. Jichha ukxa mayampi jamuqt'añäni. Jichha akar insertar ukar jutxañäni, ch'askaptayañäni akaru. Wali ñikutan ch'askaptataw. Sañäni, khusa lurtañäni, nayjam rixipxätati. Ahí está. Puede ser cabello, pero bien hay que diseñar. A la rápida estoy haciendo un cabello medio loco, funk. Waliki, p'axlajamaraki ñik'utaniraki. Ahí está un emoticon, falta su boquita. Luego capturas o sombreas y le llevas a Paint o cualquier, para guardar en formato JPG. También hay que manejar formatos. Por ejemplo, para que no se note el fondo, formato PNG es la clave. Formato JPG es para que aparezca todo en sencillas palabras. Ukhama. Walikit. También se puede hacer un emoticon entonces con Word. Y hay más todavía. Pero ahora nos vamos a ir a PowerPoint. ¿Hay alguna pregunta hasta ahí? ¿Alguien quiere diseñar un emoticon del hermano José Luis? Waliki. Waliki. Sarxañäni jichhaxa. PowerPoint. No voy a guardar al chascoso, ¿ya? Aquí está PowerPoint. Tukuyat anatawinaka. Aquí está, isinaka. Con este he diseñado juegos con PowerPoint cuando estaba empezando a explorar programas. Esto es con PowerPoint. Se puede diseñar juegos. Akham. Mantañäni. Isinaka. Yatiqt'axsnayku. Awayu. Jasut. Anatt'asiñäni. Wiskhu. Wiskhuxa akankaski. Q'aspa. Q'aspas akankaskaraki. Punchu. Ukas akaraki. Awayu. Awayus akankaskaraki. Ch'uspa. Ch'uspaxa kawkhanka ch'uspa. Aynachan. Wak'a. Aka jilatan wak'apa ukankaski. Ch'utuqu. Ch'utuqu akankaskiwa. P'ullqu. Akax p'ullquxa. Phullu. Phullu kawki wali ch'amakaw akan. Jasut'i. Akax jasut'ixa. Tari. Akax tarixa. Llijlla. Llijllax kawkhanka akaxay. Pullira. Uka castellanot mayt'asit, pullira sasaki. Chala. Chala akax. Manqhancha. Akax manqhanchax. Lluch'u. Ukax lluch'ux. Kuyataxiwa. Taxllirayasitki. Yatstxayna ya, ukat laqaki lurti. ¿No? Es juego con PowerPoint. Guardado en un formato no normal, digamos, es un formato que nosotros ni siquiera utilizamos a veces, hay que explorar. ¿No ve? Es macro. Ukham lursna PowerPoint, y todos manejan PowerPoint. Y pueden estar ganando unos pesitos con eso. A 10 vendo yo cada CD. Porque tiene 10 juegos. Y me ha costado 10 días. Y 10 noches sin dormir feliz. Walikiwa. Se puede pensar que es PowerPoint a primera vista, no, ¿no ve? Pero es PowerPoint ukamp luratay. Kunjam luratas, hay algunas funciones maravillosas de ese programa. PowerPoint ukar mantañancha. Akan. Janki jist'arañ munkitix. Aka ucharikur jist'antxa. Akankaskiwa. Jist'arañan mapita. Akax. Ahora sí, hay algunas funciones muy interesantes de este programa. La función insertar, tenemos aquí, a ver, vamos a insertar una forma aquí mismo, ¿ya? Uka pachpar. Hacemos clic. Vamos a insertar un hipervínculo para que se vaya a la carátula. Lugar del documento, para que se vea la opción 1. Para que se vaya donde la tawaqu ukar sarxañapataki. Listo, vamos a ejecutar ahora. Desde la diapositiva actual, aquí está, acá. Ampara ukankaskiw, ch'itxtayañänixa, tawaqu ukar sarxani. Listo. Hipervinculamos nomás diapositivas. Y luego guardamos en el formato que el hermano Esteban ya me había ganado antes él en explorar esas cosas. ¿No ve? Guardamos en eso y es un juego. Solamente tenemos que ser muy habilidosos para manejar los hipervínculos. Qillqanakana, jamuqanakana, video ukanakana, akham GIF ukanakarusa, hipervínculo ukamp yaqhat chiqar sarañapatakixa, utt'aysnawa. Ukxaruxa, Word ukar sarañapatakixa, uka internetar mantañapatakis hipervínculo. PowerPoint conocen todos. Aprendan hipervínculo más y se van a vincular con todos los que quieran. Walikitanicha. ¿Quieren hipervincularse? Hipervinculémonos todos. Van a decir la palabra completa. Mayjanakamaka amuyajasta, kunanaka arsusipkichi. Aka GIF ukatakixa yaqhanakarakiw utji. Juk'amp ch'amanakaw utji. Photoshop ukanak, uka yaqhur aruskipañäni, pachaw ancha juk'akirakix, niraki nax urpaqarakankiristix. Ukhamanakaw. Jichhaxa, yaqha programa ukanakaxa utjixa, captura de pantalla. Uka. Jamuqsuñ, taqpacha uñast'ayki atamirin ukanaka. Kunjamas ukax. Supongamos que un programa no guarda video, pero quieres hacer en ese programa, sus letras te gustan, la foto sale mejor. Entonces te consigues un programa que captura pantalla, le aumenta sonido y sale un video interesante. Hay que tener creatividad al usar programas. Ustedes para hacer videos no siempre busquen programa que hace video, sino busquen un programa que les sirva, combinen programas y les sale un producto mejor. Puede ser. Ukhamaxa, akhamanak captura de pantalla ukampixa wakt'ayawiyata. Ak jist'amtxañäni. Captura de pantalla, kawkinkarakasti. Akaw. Jakhunak yatiqañataki. Números de dos cifras. Esto es un tutorial que pronto va a estar en YouTube. Estoy guardando porque hay que aclarar algunas cosas. Pero en CD he vendido. Los números de cuatro cifras, los números de tres cifras. Entonces, los números de dos cifras se Jach'aw. formulan solamente con los dos últimos hechos. Ahí el ratón aparece incluso. Va a aparecer lo que escribes. Entonces hemos dicho que para números de dos cifras, Ukax qillqakirima apsusmax. Así se Capturando pantalla. 65, 6 delante. Ukampi lurapxasma. Y phisqa delante. Para tipo tutoriales de YouTube, tipo tutoriales para, ¿qué es el otro programa? Jani amtaskti. Eso. Ukampi lurata. Ese es el número que iría delante de tunka. Escribimos este número. Yaqha. Hay programas, yaqhipaxa qillqt'añatak, ukat ukar jamuqamp sum kusist'ayañataki utji. Akiri ukamp lurata. Jichha ukpi yanaskayät, akan lurañ munayät ukampi. Quería instalar ese programa con que se hace esto, porque es muy interesante, pero no ha instalado. No, ahí está. No es mi mano, es la mano del programa. ¿Han visto algunas propagandas de los bancos? Con este programa está hecho. De, no sé, de algún banco. Qillqaski, juma qillqanta, jupa pachpaki qillqantaski. Wa qillqanta juma ukaru, anu sañani, anu qillqantaskan amparan. También dibuja, jamuqaski ukan. Laka, laka. Ukatxa flecha sisktan ukanak usktaraki. Akir lakaruxa. Kax. K'achi, sasarakiw intitan. K'achi. Ak niyas Facebookar apkatxaraktu. Niya mä phaxsi ukankpacha. Ahí tenemos jisk'a. Akhana uñjapxät. Plural. Aumentamos incisivos, k'achinaka. Recordemos que pueden colocar flechas, círculos, etcétera. Aumentamos. Programa que hoy día no he podido instalar. Jumanakaw jan, kuna khiti jutpachakan juchachasisa ukat jan qamantañ munxiti. Katxañani akana. Khitipin juchachaschi. Aqunaka. Kax. En castellano, molares. Es el programa bien interesante. Fácil de manejar. Para un día. Uk mä urun yatiqsna. Y así sucesivamente hay muchos programas. Walja utji. Ninkaruñ yastayapxsma ukanakata. Jichha jumanaka yatxaptapi, Word uk apnaqañ yatipstaxa, nanakat sipan 100.000 arkirinipxasma Facebook uksan. Con solo manejar Word pueden ustedes hacer tutoriales y demás, teniendo más seguidores que la asociación de viciosos y asociados que estamos aquí adelante. ¿No? Ukhamawa. Ukham qalltu ukat, kunas akan utjañap tukt'ayañataki. Nunca se desanimen. Siempre busquen información nueva. Programa ukanak thaqtapxam. Yaqhipas sapxipï. Akham sapxi, ¿no? Ch'amapacha, khitirak yatichitani, si yatichit suyasipkani, narux khitis yatichkitut, jumanaka jan suyapxamt khitin yatichat. YouTube uksan tutorial ukanak utji ukampi yatiqt'apxasmaxa. Mayan nayaxa, khaysa Cochabamba uksanxa, mä jilapi ukan Neobook uk apnaqatayn jani yatkit. Me llaman nomás para, yo les voy a decir cómo he adquirido el programa y les voy a enseñar cómo. Argentina uksatan. Cuando ya le he escrito, ya no me ha respondido y ni me ha dicho cómo se adquiere el programa. Hay envidiosos así. No, entonces piensan que le vamos a hacer competencia. Por ejemplo, ese programa, después de 2 años recién he encontrado dónde, el que les acabo de citar, Neobook sataw. Cuando pankas akham, lapinakas maysar, jist'artkaspa, jist'artkaspa, arsus, arsus ukhamaw. Ukanxa lurasma qillqañataki, arsuñataki, wali khust'at lurasma. Chay ukampiw anatäwinak luraskarakta, janira kuns tukuykti. Jichhak jikxatstxa. Ukat ukhamapi, yaqhipax jani yanapasiñ munapkit. Kuntï yatipkt jumanakxa, yaqhanakar yanapt'apxam. Jichha khititi aka programanak yatichayasiñ munxa, inaska uka yaticht'asipkarakisma ukham. Ukhamaw jilanak kullakanaka, yaqha uruwa maya programak uñakipaskañäni, inas jiskt'anakaw utjapxstam, taqinitak jallallt'apxsma, walik aka jikthaptäwir puriniptaxa, aka kamista jilatanaka sartayapxi, jupanakampi ukham utjañapatak wakt'ayapta, ukham purinipxañapatak waljani, jumanak yatipxañamataki. ¿Por qué? Porque cada vez se habla de, digamos, de gramática, de revelación, de fonética. Y al enseñar aymara seguimos así con, o inglés incluso, seguimos con lápiz, seguimos con libro. Tenemos que entrar, pues, con la tecnología. Con eso vamos a llegar a más gente, vamos a ser más efectivos. Kusist'ayañäniwa. Jumanaka uk apnaqapxañama. Aunque dicten morfología, hagan tutoriales con eso, ¿no? Entonces, ukatakiw sapta. Siempre hablando cada vez aquí de gramática, morfología, no. Tiene que ser necesario ya otros temas para la carrera, porque cada vez, por ejemplo, de elisión, no elisión, siempre hay seminarios. ¿No ve? Entonces hay que meter otros temas, y esa ha sido la finalidad. Entonces, como parte de la comisión organizadora, hago política un momento, y discúlpeme por hacer eso. Muchas gracias. Walikiwa jilata Elías, jupawa qhipa uñacht'awayaraki.